Tá sé simú goró ban céile tíide seo Elizabeth is dói goró sí choláidir sin ach an tréimhse údaí hían luirlam faoi sin agus ceó fada is a bhhar an tréimhse sin agus an gur eachtra thar a bheith foréigeannach a bhí an agus go dé mar a chaid Gallagher agus Coyle le tíide. Yeah, well, vi sé ani akkert an chéad caiiciisnom mar sin or a vi sé de Mount Melick gunde líise ach ní sin as tríú ag Manister Éigin gunde Kildara agus Fuinam sin ví go cadhí ar siúl gur na fúdahóí gur canal ex IRA vi an tú agus a kafar curf san áibh Tiede. Bu rinne neamh nach mar ví sé páirteach resistance na híisiil tíre agus brá na nasithe ag deire an dara cogad damda. So bhí sé mail sa bhena bhéal rih sin ina híal agus an nuasar sin bhí sé an eilte ó híomh cuasaí scaoileachta de. So an slí gur dhéaláil sesin leis ná rinne sé iirecht an síle dhéanamh cho cinál normálta agus a déach sé. So ní rá na háisna acu agus ar bhealach ar nói bin strátéis a bhí ag na fórsaí slándal an na hÉireann an na Gardaí agus an Arnam ag an am sin chun brúachar ar na fúdahóirí sin nachrá isca acu nachrá bí acu agus mar sin so lig sé ar tucin an agna féin lig Herrema ar grá an síl mar a bhí rih sin an síl mar bhí taithí ar dairí sé ar maidin ag an faoi le Dúir semachchas an leba cé nachrá ein leba aige bhí si a colle ar an óráil crua agus lig sé ar féin in an agna ar ein chuma gorá sé aní féin gorá sé a bhera féin a léasa féin agus gorá breicfast a ceart aige agus an sin bhí sé i gimmert lihí fihiile in an agna agus bhí spéis faoi le ige puzzles matematica agus bhí sé an dhéanamh sin so lig sé ar féin gorá chuileród mar a bhí go handúil a go dtí go dagach an ihe ríis. An úsar sin bíd na fúdahóirí níos buige is tócha ó híomh cuasaí scaoileachta de agus tharla sé sin réasún de tapi mar ní rá aon isca acu agus bhí Gallagher ag follaint dá bhar sin agus bhil Herrema a bhéarcha héana a dúil so go gapach sé go gurach sé dalamlógar an agna féin go rá rud ag an olteigar mar deartha. So ina dhé sin dúirt Herrema gur bíad an staidir ar fada dhéanamh sé ar cuasaí scaoileachta agus an taithí síle bhí aige nuair a gáha ag na natsa agus gur crú isteach a campa géhan é. So ar bhealach dit a ragrá Mícheál ar Gallagher agus Coyle mar nuair a fúdaí sin den fear sin bé an duine journey ar ceartaí a fúdach a stocha. Sa deire hir hall sciúsíor ar an 7 lá de bhí na saona in trocha sé lá mar sin bhí cruic masra siacánta ag buint leis an actor a dhearra hir hall ach ina dhé sin go dé hála de Gallagher agus Coyle. Dúirt Mícheál Herrema go rá an Pinos a Garrower who row Ian. Dúirt sé, they could have been my own children. They must have been through desperate times to come to this. So hic sé tréistó cinál cadrih chrothú le Eddie Gallagher ach go háirithe. Hic sé cinál cad a thugan ar daine le héad dhéanamh agus cad a thugan ar daine ó híomh cuasaí polítíochta agus paramíleachtacha de agus mar sin de má hagan duine ó tradiisiún faoi le. Bhí tuiscint an bhaige ag Herrema ar daine